Wih, lŏm ta, ta ƀuh tơlơi hơdip kơ ană čar kơmar ta, lu tơlơi rŭng răng, laih nao hăng tơlơi rơngot, yua dah pih păng yua kơ phung roh. Yua anŭn ayŏng adơi ah, mơi dŏ anih ataih anai, mơi hmư̆, mơi ƀuh, lĕ ayŏng adơi ta, mơi ur krao čŏk hia. Anŭn anai tơlơi kơ mơi pơdah, mơi mơthưr, ayŏng adơi plơi pla ta ƀing dŏ anih, pơ anih čar tač rơngiao, lĕ wơ̆t ƀơi anih ayŏng adơi ta dŏ lŏn čar Việt Nam. Anŭn tơlơi anai ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, kâo mơi pơdah, ră ruai lĕ, brơi ayŏng adơi ta thâo, kơ tơlơi hơdip rĭm čô plơi pla ta. Đưm đă ră hlâo dih, ta dŏ dŭt hlung. Đưm đă ră hlâo dih, ta kơ ƀu thâo krăn ôh kơ bruă kơ tơlơi truh hiư̆m ƀơi. Yua anŭn truh rơnŭk ta anai hiư̆m pă. Anŭn brơi ta thâo răng. Yua dah tơlơi hơdip ta ră anai lĕ, ta hơdip rĭm rĭm mông, phung roh ñu tui ngă sat. Tơdah ta thâo khăp kơ ană plơi pla ayŏng adơi ah, ană čar kơmar. Brơi ta pơyơr kơ tơlơi hơdip kơ ta, kơ ayŏng sang anŏ plơi pla kơ ta pô. Ta anăm ngă ôh pơyơr kơ drơi jăn ta, kơ yua kơ prăk mah, laih pơdjai kơnung djuai plơi pla ta pô. Anŭn tui kâo mơ̆ mă, anai kơ lĕ gah plơi Duč, Ia Li, gah plơi Ku dih. Hmâo tơlơi truh laih dơ̆ng rŭng răng kơnuk kơna phung roh. Tui ngă sat hlơi pô tơpô đaŏ. Pô tlah đuaĭ hĭ mơ̆ng tơ ñu. Anŭn ñu hơnai ñu mă tơkai tơngan ƀing ta ta pô mơ̆n. Pơtlưh ta ta pô mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai ƀing ih thâo lĕ mĕt wa ayŏng adơi ah. Brơi tơ ih thâo răng, ƀing ih anăm lĕ luh kơ tơ ñu ôh. Tui kâo lĕ gah Ia Li dih, plơi Duč. Ñu hmâo hiăp brơi kâo, ră ruai kơ tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ayŏng adơi ta mơ̆n, phung đaŏ ta mơ̆n. Pơblưh dơ̆ng ta, pơngă kơ lan dơ̆ng kơ̆ng ta mơ̆n. Laih dơ̆ng pô hlơi ƀu mŭt tơpul kơ ñu lĕ, jing ñu gơ̆ kah đuaĭ tăm ih. Lĕ pă nao pơ hma, brơi dăng pô, wai dăng pô mơ̆n. Tăp năng gơ̆ ƀu hmâo bruă hơget ôh, kơnơ̆ng iâu laĭ Ơi Adai, ăt hil mơ̆n tơ gơ̆. Yua lĕ ƀu hmâo mŭt sang jơnum kơ gơ̆ anŭn. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng ră ruai lĕ. Anai mơ̆ng pă hmâo tơlơi tlah tơpul. Mơ̆ng pă hmâo jing hil anai tơdruă. Yua tơlơi anai hơnai lĕ, ta ƀuh hơnai Việt Nam lĕ ñu hmâo klâo tơpul. Kơ tơlơi klâo tơpul lĕ. Yua anŭn anai mĕt wa, brơi tơ ih thâo. Klâo tơpul ƀu djơ̆ mơ̆ng pă tơbiă ôh. Klâo tơpul anai tơbiă lĕ yơh, yua mơ̆ng ayŏng adơi plơi pla ta pô mơ̆n, dŏ mơ̆ng čar tač rơngiao. Trŭn gơ̆ kiăng kah tơpul. Đa lĕ tơpul dih, djơ̆ đa tơpul dih pô. Anŭn kâo pơtă rĭm rĭm mông tơpul kơ mơi ră ruai. Rĭm čô ayŏng adơi ta, ta anăm kah tơpul anăm tui kơ arăng ôh ayŏng adơi ah. Tui ƀing ih dŏ lăm čar Việt Nam ih thâo. Tơlơi tơnap, tơlơi dleh, tơlơi rŭng răng, tơlơi anai dih. Pơ ƀing ayŏng adơi mĕt wa khua mơtuan ta gơ̆ tơpul kơ bruă gơ̆ ai gơ̆. Tơpul dih tŏ, tơpul tŏ ai ñu ñu. Pơ ta ană ƀôn lan đôč mơ̆n. Pô dih tŏ, pô dih tŏ. Ta anăm lĕ ôh, tơpul anai ƀu djơ̆ ôh lah. Tơpul anai lĕ, tơpul anai djơ̆, tơpul anai ƀu djơ̆, tơlơi anŭn anai ƀu pơsoh dăng tơ ih pô. Mă mơ̆ng tơlơi anŭn mơ̆n kơnuk kơna ñu thâo. Ñu hil nač, laih dơ̆ng ñu mă tŭ kơ ta pô. Yuan, anŭn anai thâo lŏn čar Việt Nam hơnai, Yuan hlâo dih lĕ, 2012 hlâo dih lĕ. Ñu iâu lĕ, tơpul lĕ, gah tơpul tơlơi đaŏ, ñu iâu đaŏ Hmôn. Gah anih Kon Tum. Lu mơ̆n, kơ tơlơi tơpul mă krư̆ anŭn lu mơ̆n, yua kơ tơpul đaŏ, yua kơ lĕ tơpul đaŏ kơ Hmôn. Ñu iâu lĕ Yuan pia lĕ. Gơ̆ đaŏ Ơi Adai mơ̆n, Yuan pia lĕ lĕ đaŏ, ñu iâu đaŏ tà giáo, ñu iâu lĕ tơ gơ̆. Hlâo kơ anŭn lĕ hiư̆m pă, đaŏ anŭn ñu iâu gah Hmông, mơ̆ng ngĕ, hmâo tơlơi rŭng răng. Ñu iâu đaŏ Quảng Trị anŭn, jing đaŏ Ơi Adai. Yua anŭn yơh. Truh kơ anih tơ Gia Lai ta hơnai lĕ, gah truh kơ anih Kon Tum anŭn hmâo tơlơi thun 2012 lĕ hmâo hiư̆m pă. Gơ̆ đaŏ Hmôn, hmâo tơlơi rŭng răng prŏng. Ñu yua tui mơ̆ bŏk sô anai dih yơh, ñu dưm lĕ ƀing gơ̆ pơkơdơ̆ng. Ih ƀuh yơh, ñu dưm nač ta. Anŭn yơh mĕt wa, ta ƀuh laih, hơdră anŭn lu nač lu črăn lan. Ta pih pang prang sa, ƀu hmâo ngă tơpul pơdih tơpul pơdih. Pơ ayŏng adơi ta tơ kơ mơ̆ ruai lu wơ̆t laih, ayŏng adơi kơ dŏ čar Mi dih. Tơpul dih tŏ, tơpul dih ai ñu. Yua tơpul lĕ gơ̆ nao tơpul lĕ. Ƀing ayŏng adơi, ƀing kŏ gơ̆ thâo. Pơ ƀing ană triu anai yơh. Pô djru dŏ pơtlon ñu rơwê plĕ, rơwê pla pơtrŭn kơ ană plơi pla ta lĕ, lĕ mŭt tơpul anai djơ̆ tơpul dih. Lĕ anŭn yơh. Ta pơbrŭng ayŏng adơi plơi pla ta. Yua anŭn ta mă bruă hiư̆m pă, ta mă bruă anăm pơdjai ôh kơ ană sang anŏ plơi pla ta pô, ta mă bruă kiăng kơ hơdip ayŏng adơi plơi pla ta pô. Yua anŭn. Thâo yơh tơlơi pul sat lĕ yôm. Ƀu yôm, ƀu yôm ôh yôm. Samơ̆ tơpul lĕ hiư̆m pă lĕ kiăng pơhơdip ayŏng adơi plơi pla ta. Tơpul kơ ruai tơlơi ngă hma. Ta ngă bruă kơ tơlơi nao hăng tơlơi gêh găl anai, ƀu djơ̆ ta nao hăng tơlơi phao kơtuang, ƀôdah nao hăng tơlơi thŏng rơbŏk hăng tơlơi sŭ kơtang. Ră anai ta nao hăng tơlơi ŭn tŭ, laih nao hăng tơlơi gêh găl lŏn ala kơ ta pô mĕt wa. Yua anŭn brơi ta ih thâo. Yua anŭn tơlơi anai mơi ruă ruai lĕ kiăng hmâo pran jua ayŏng adơi ta lĕ răng kơ phung roh ñu plư kơ ta pô. Ră anai phung roh ƀing Yuan hơnai lu mơneč pơmă ñu ngă. Lu mơta ñu krah hơdră, ih prăp met Noel ñu hil mơ̆ ih. Lĕ ih jơnum hmâo phung ñu hil mơ̆ ih. Lu mơta biă mă ñu ƀu brơi ih jơnum sa mơta lĕ kơ ôh. Yua anŭn ră anai hiư̆m pă, ră anai dăng ayŏng adơi ta pô, hmâo, ƀu hmâo bruă prŏng, bruă anai đôč ñu ngă jing prŏng. Pô tui kơ lĕ gah plơi tuč anai kơnơ̆ng kơ mơguah. Pơs, hmua tlam pơ sang, ăt nao kiă kriê kơ hmâo pơdơi lĕ mơ̆. Yua lĕ kơ kiă tơpul anai, kiă tơpul adih yơh. Yua lĕ mrô sa kơ̆t ñu tŭ, mrô sa lĕ ñu lĕ čŏng Covid anai, ih yua ƀu hmâo tlŏ ih drao. Pơ kơ tlŏ lĕ ih drao, hlâo yua ƀu tlŏ ih drao anŭn nao wai kơ. Pơ anai kơ tlŏ lĕ ih drao, ăt nao wai lĕ mơ̆. Hơget nguyên nhân. Anai ñu lĕ wai lĕ yua hmư̆ thông tin, mơ̆ yua hmư̆ mơ̆ng čar tač rơngiao. Pơtrŭn. Pơ kơ ƀu thâo pô adih, thâo pô anai ôh. Ƀu lăng mă điện thoại anai adih, lăng mạng anai adih anŭn, hil mă lĕ mă gơ̆. Lĕ chống phá, ƀu lăng ôh tin anŭn, cộng sản, tin kơnuk kơna, lăng kơ tơlơi pơhing, mơ̆ng tơlơi plŏm ƀlŏr yơh lĕ, theo kẻ xấu lĕ kơ gơ̆. Yua anŭn. Yua anŭn anai mĕt wa, kơ tơlơi anai mơi ƀuh, kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna phung roh. Anŭn mơi pơtă ih, brơi ih thâo răng. Ƀing ih anăm tŭ pơtui tơpul adih, tơpul anai ƀing ih dŏ hơnih. Laih dơ̆ng ih prăp met sang pran jua ih pô, yua lĕ Ơi Adai, laih thâo wai lăng sang anŏ, ană ƀiă ih pô. Yua anŭn tơlơi yôm, tơdah ih ngă hmư̆ lĕ tơpul adih, đuaĭ tơpul adih, đuaĭ tơpul adih, anŭn jing lĕ anŭn jing rŭng tơ ih. Mă mơ̆ng anŭn mơ̆n kơnuk kơna ñu hil, nač mơ̆ng anŭn ñu mă, kơnuk kơna ñu mă tơlơi soh ta. Laih ñu nao čăm piêng ta, laih nao krư̆ ta. Mơ̆ng anŭn tơlơi mơ̆. Yua anŭn, yua ta kâo ƀuh anŭn tơlơi anai, kâo ƀuh lu tơlơi rŭng răng ayŏng adơi ta yua. Đa lĕ pin bruă kiăng anai, tơpul anai tơ kơ mă bruă djơ̆, tơpul adih mă bruă djơ̆. Abih bang djơ̆ soh mĕt wa. Abih bang pô ih lăng tơpul ƀai, thâo pơhơdip kơ ană plơi pla. Tơpul ƀai thâo djru kơ ană plơi pla. Tơpul anŭn yơh pơtlaih kơ ta pô. Yua ră anai lu tơpul, tơpul tơtŭ, tơpul ta anăm lăng tơpul ôh, ta lăng wơ̆t bruă sĭt. Yua anŭn ta pô tŭ tơpul ta kơ ruai ruai tơpul, sa ƀung hơđeh sang hră ih thâo laih. Lu mơnuih anai sang hră, sa ƀiă mơnuih đơ ngă anai. Tơdah ta lăng mơnuih lu anŭn lĕ, ta lĕ tơpul adih djơ̆ ta ƀu thâo krăn ôh. Abih bang bruă. Ta tơlăng kơ bruă mă. Ih anăm hmư̆ ôh tơlơi hiăp ană tring ôh, plơi pla. Ih lăng wơ̆t kơ bruă ngă. Tơpul adih tơpul wơ̆t ih ơ abih bang, samơ̆ ih lăng tơpul ƀai hmâo pơhơdip kơ ayŏng adơi, plơi pla ană čar kơmar tơpul anŭn ta tŭ yơh. Yua anŭn mơi dŏ anih anai rĭm mơnit mông mơi tui duah tui sem. Tơpul. Tui mơi dŏ pơ Thái anŭn hmư̆ mơ̆ đa lĕ tơpul adih, đa tơpul adih. Ta tơpul, tui kâo pô anŭn kâo hmâo lăng kâo pô lĕ ôh. Mơi dŏ, kâo lĕ jing ană plơi đuaĭ đač. Jing, krăp lăng pôl đe tŏ, Bahnar tŏ, Kơho tŏ, Stiêng lĕ jing ană Jrai tŏ sosial jing. Mơi hmâo kâo pô lĕ kâo hmâo kah pô. Anŭn arăng ayŏng adơi tơ plơi pla tơ tơña ih tơpul hlơi ih. Ih mă bruă kâo hlơi. Anŭn tơña kơ kâo. Anŭn kâo lĕ ñu anai. Kâo pap ñe hŏ ayŏng adơi ană ƀôn mĕt wa. Ană kuar, kâo ƀu thâo tơpul kơ pô hlơi ôh. Kâo lĕ jing ană plơi đuč. Kâo lĕ jing ih tui duah tui sem. Kâo arăng mă krư̆ yua kơ lĕ mrô sa, yua kơ lŏn ala kâo. Hmâo pơdai yua anŭn kâo đuaĭ. Hlâo adih rơnŭk đưm adih thŭn 2001 adih kâo thâo čô Việt Nam thâo đuč kơ kơsô. Yua anŭn hơnai lĕ gơ̆ pơdai lĕ hmâo bruă ngă. Anŭn ră anai dơ̆ng, ayŏng adơi ta tŭ đom bruă tŭ djă bruă nanao. Lĕ tiăp ƀơi tlôn anai ană kơ djai lĕ mơ̆. Ăt hmâo tơ mơ̆ ayŏng adơi tŭ nanao. Yua anŭn, kâo abih bang ană Jrai ƀe ta tơpul sosial. Tơpul Bahnar tŏ, Kơđe tŏ, jing kâo sa đuč, kâo jing ană plơi pla. Yua ñu tơdah ih ƀu hmâo ngă tơpul hlơi thâo lăng ih. Anŭn kâo lĕ anai. Pô lăng, ƀu lăng. Ană plơi pla, ñu ƀuh kâo. Ƀu djơ̆ tơpul ôh, ñu ƀuh. Yua dah tơpul anai lĕ ta kơnơ̆ng ta yua tơpul dăng tơpul anŭn. Dah ih dŏ ta čar Mi ih kiăng ngă tơpul ñu djơ̆. Pơ ih dŏ lĕ tơnap tap, pơ ih dŏ pơ lŏn ala Việt Nam ih ngă tơpul mơ̆ ih. Kiăng tơpul mă mơ̆ng anŭn phung roh ñu thâo ih, ñu nao mă ih, ngă sat čăm piêng ih. Kâo ta lĕ ƀuh, kâo anai yua ƀơ̆ng rơngiao lĕ brơi kâo ngă tơpul ƀu djơ̆ ôh, yua ta ngă mơ̆ng ta pô, ta anăm lăng tơpul ôh. Čar rơngiao ñu ngă tơpul tơmŭn ayŏng adơi ta. Yua kơ či nao quốc hội dih, quốc hội dih, yua kơ pha pơ tiểu bang. Brơi ih thâo. Kơ pha pơ anih, pha tiểu bang anŭn kơ mă bruă anŭn kơ djơ̆. Yua dah, tơdah ngă sa bit tơpul lĕ. Pơ đa mă tiểu bang dih, tiểu bang dih anŭn ñu kơ thâo lĕ ƀu kơ ngă tơpul yơh. Pơ ta dŏ hơpuh plơi mơ̆, hơpuh huyện, hơpuh tỉnh mơ̆. Pơ ta kiăng ngă tơpul mơ̆ ta. Hiư̆m, kơnuk kơna ñu ƀuh ta hiư̆m pă. Ñu lĕ ƀing anai ñu pơčŭt tơ̆ng ta. Pô ayŏng adơi ta kơƀah hăng tơlơi pơmĭn. Tơdu hăng tơlơi mơnơ̆ng, hăng tơlơi đaŏ. Lĕ thâo hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă anai hiư̆m pă. Ñu lĕ ih wai brơi pô anai, tơpul anai ƀu mŭt kơ tơpul anai, tơpul anai mŭt ƀuh kơ ñu mă abih kơ ta yơh. Ñu mă abih kơ ta pă čơk nao. Mơ̆ng anŭn nao tơlơi rŭng răng. Mă tơlơi rŭng răng hiư̆m, ñu pia nao krư̆ kơ ta. Gơ̆t tŭ yua kơ ta. Yua anŭn mơ̆ng anŭn yơh ta, ta sang anŏ, ta ană biă, ta ană čô kơ ta pô. Yua anŭn ayŏng adơi ah, mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang tơlơi kâo pơtă kơ ih, brơi kơ ih thâo răng, ih dŏ lŏn čar Việt Nam hăng anai yua dah. Mơ̆ng anai pơ anăp arăng tŭ mă bruă kơ ih, lĕ abih bang ƀing ayŏng adơi ta. Mă mơ̆ng hrơi anai, truh mơ̆ng anai pơ anăp. Jing anai lĕ jing lơ 29. Mơgi hrơi mơgi lĕ jing lơ 30. Jing blan anai lĕ blan 30 đôč. Anŭn ñu ta mă bruă tơm blan, mă blan anai truh blan 3 anai ta ƀuh kết quả, hăng tơlơi ñu ƀuăn krong hăng arăng mơ̆ng anŭn arăng pơdah kơ tơlơi soh kơ ñu ngă hăng tơlơi đaŏ. Mơ̆ng anŭn ñu tŭ juă ƀing mơnuih pô mă hăng tơlơi pô keh kăl kơ pô lŏn. Yua anŭn mơi hơ̆k mơak mĕt wa ah, mơi pơdah ih brơi ih thâo tŭ kriêp tŭ răng. Ƀing ih anăm hmư̆ pơ dih hmư̆ pơ anai. Tŭ ih krăp dlăng. Mơsĕ kơ mơi. Mơi ƀu thâo hmư̆ pô hlơi ôh, mơi dŏ dlăng đôč. Pơ ta lĕ jing ană plơi pla. Ta ƀu djơ̆ khua kơ pô hlơi ôh. Ƀing khua kơ mĕt wa khua mơtuan ƀing dŏ čar rơngiao dih. Ƀing gơ̆ kiăng ngă khua, pơ ta hăng anai ta rơkâo lŏn ala ta pô, hmua pơdai ta pô, mrô sa ta rơkâo lŏn ala ta, mrô dua ta rơkâo hăng sang jơnum kiă kriê kơ ta pô, khua kơ ta pô đôč ta rơkâo. Pơ đơ ƀing rơgơi, ƀing tơlơi thâo kơnuk kơna anai, hlơi dưm. Ƀing pô djă akŏ, pô phat kơđi dih, ñu thâo kơ tơlơi anai. Yua anŭn kơ tơlơi anai kâo pơdah rĭm hrơi laih, ƀu djơ̆ pô dih, pô dih ôh, ta dŏ dlăng đôč. Ta anăm lĕ ƀuh kơ kơ mĕt tơpul anai, mŭt tơpul anai, tơlơi anŭn tơpơrŭng tơ ih mĕt wa. Anŭn mơ̆ng anai kâo pơčih, kâo bơni kơ abih bang, ayŏng adơi pla khăp ih, pơmĭn mơ̆ng kơ rui rŏh lŏh tơ̆ng. Tơlơi pơhing phrâo anai.